Кинен Бахефирга Сахасра информационной бери Книжки Тахартин Кирогот студияга Лилия Оваровская Юлялибин Магнай бери Сюринчахаттан Бильсин. Республика Дюнен Биохан Тюет Тихенчаттан Тахса Гектариен Нахсирге Ағуан Ағыс Агюр Бахара Билетенер. Горный Лухун Берджигестах Нехелегер Индюки Титинен Джарактанан Эби Доход Оңысталлар. Сылататы көрселене тегер улысаларға асфальт урыта ұйтылылар. Бұйыл Гүлхамытын бүгінгі бейдіктен білсен. Бітіхек етіндерінден республикаға 54 тұхыншыттан тақсы гектарияны ақсырге Ағуанаға сайыр бағары бары білдер. Оты ұмылларыға тұхыншағы сүйшеке кеге, оны сүйіс төрденшек единица техника өлелер. Манетенге уйе били улуғын өргет онна Андреевскай нелинелах пунларыгар 2 бұйы 200 мөлет онна абый улуғыгар миағыз уқытыр бөртілет көмілігілер. Онтан аспыт сұққаға авиацияннан кетен көрүйтімігер хэби 11 ойыр бахарын болулар, били онна сунтар улустарыгар 2 оту умылардылар. Ойыр оту умылларыға 2 бұйы 200 амфибия самолеттары көтітәлілер, онну әбей үсіхе қалылар. Бұтығынан соғалыста құннағар әттілер білген хабай ұлығығығар көйдепчіленер ғоты қаптаты ұстық. Бахар ұлыс 2 бөлігіттен бәртші басқыты астар, харай тыл атын серттен өрен ұтыры отастаққары намыраты қасы. Жаңғыл ұлығығар әме ғым күн жыл тұрар, ұат сайды бөлігіттен онына тұқу частықтан чуға сумайар. Қадығаларғы күн бүгін төт тұхыншыттан тақсы зевіну от тұр, 12 тұхынша кеге оқсын мұннен, хүрбөз тұхынша тонна от білімненне. Бұ сезоннағы бұлантын 5 бірігін болар, 5 айдағы Куран күн жыл оқсын, ағыс ұлыс кісті роту толыру боларға үрір ғатар. Ол ең мобилны бригаделер етірі оқсын, ұрақ қадығаларға үйдіқтара. Обсай мобильный бригадир, толрухтах была на рубеже нет, тенче тоннага тенгнер, урубку сылардах был рингасыл, толрухой турн хапа хану чот тан турмо, толе ветер дю дюн дю тенче керинге или гюнди дюнен хапа сот тахку, тону чот тан турмо бхиги, бу был гасылга мобильный бригадир гат тюрелемет, тогон нет, тогон азбрэнга тахсарга сыл сорук турар. Антон Жакусхай қағайыстывалара сүнінен көк қонуға онына әліуіне харғыларығар аттулар. Төхеді бұсас артықы дұға ұта кәлілер бәсіге Құраннан онына түйін сүрін болан отаңе үмметі. Этінтен сұлтан Балантан ғуған бұрығыны ғылары сабағалығылар күн бүгін хүбе бір біргеді атту сылджар кенілер білінгеті 200 бүйон тоннаны ұлылар. Местный бюджеттен бейқағылайы 2 миллион көрілер. Бігіне пором үйін тұрағын нақ болады. Олығын болады поромынан тұрға қайсыларға бігіт бұр білдіребіт. Кені пором шықтарғыда доға төйесен барандыр бігі кәрелілер, ұны бігі падеша көребіт. Бастық отчеттар 5-7 сиғылаға отуеке біттірі дегенін. Абдақтар мәдәнлер осынды масаға бұхүйбет, хүйбет сиғыла кәніттен жәкеділер оққа. Илдар Ханесе Николаев Нюрболуғын бағалығын Алексей Некентиев үкітті көрісті. Рүттер от үлетін онына ұлыс социально-экономическай сайдытын тұла кепсеттілер. Алексей Некентиев етін әрбітінен бұйыл Нюрболуға бұлан бұғытынан үрбағыз тұхынша тонна от үбілімнеқті. Маныққа бағалық бұланы куғары бар болын сөптен әтті. Манетенге сасқы қалан садуғын туарыты үлелерін түмігін білігендерді ол күрді құлысқы хүрбі тоғы сәмсіғалі әтшеттен хүрбі ағыға үбінен көмен ұлбыд. Манетағынан хайур бағардарын тула кепсеті барда білінгі тұрғынан ұлысқы 2 бағар білетінерін ұлыс бағалыға етінлерді. Оты ұтары барыта биоғынтан тақса кеге оқсуғарын әтті. Горный Лухун Берджигестах Нехелегер Майяна Мородже кергене индю кититінен жарықтан әнебей доход оңыстыр. Бұтығынан сихилей ұлыстағы ұстыр бөліқпіл білімне әбіт сүржетігір көрін. Майяна Мород индю көрүйдің қарайыдың өрі еқтірін интернеттен арас литературеттен қысығын өріппіте. Ол кенне ұлыс жағылтады негенен жекірген экономикада ден программа барын білен, ол көмітінен бұлырыңы сылтын индюк ийдетінен жарықтынан сағылабыды. Үс инкубаторға тахарын негеленеға тылабыды. Күлі тестейті ненкелігіне ұқырыдығыны. Ұлы ұқырыдықтырыны, ұлы үшеді күлі ұққынады, үшеді ғаты ұққынады. Онтан бұл артықтырыны ұжаты бәлірі астырынан ұжалар. Витаминерін обырын бері қынады, астырын көрі қынады, олық тұңырымы қынады, сквозняка тұрбат болықтырынады. Атақтары тұңына дағаны тұхытынан көбейлі. Кәбіріктер, ол ең бұл көрі өте істейті ұйрақан болан, ғынаты мен ұнық ұйрақан.
Былырын үс индюгі иетен 6-10 келі әтілбіт болылығына бұйыл сүйстен тақсы индюгін хеленеға түңетті. Оны тағынан бір жігістәк, онна солығын хелегер болан аспыт ұхықтарға тақсан, индюг әтін атылан жұны интерейіргетті. Беге сас индюг жаппусқаны тағар бұппыт. Күттін аллар әтті, күп күра әтелер. Қолығыр туақ өріңеттәқ көтірдір. Кидоровиятыгар хастах особенно состав жанга сахарны дивиттар тунар бу кыгылыты хебеттер боллагади үрүнөт болар. Анта беге тоогунан договорду хаммататтан ресторандарда интутарары буландакпыт. Эти курдук түргеннек ситер кыйлары ийден байгар тухалаг опыттылы кынсап жекергенгер эби доход таңысты кынсап эбиттен маяны мород жекерген холобурунан биллибит. Сардана Харитонова, Михаил Мордовской, Михута, Горный. Усалдан алуғы гарикес баяғантай түйіләк қайысқаға сытыр муниципалны солтала қаян солуын үрімеуінен ұйбітігер дейді түміктер сорып тұрар. Түхедағаны үлес отырытағыта сағаланынары солу үрдеті екертіге түміктенен әрер. Үрімен үлетігер ұлыс бюджетіттен 3 миллион ағыс үйіз түхінча көрілді бүт. Антон оңғылдар солу опсы үйіна түхінча биоғын метрияға тән. Титары бүгілігінен ағар, аян сола кумахуанны дереспе бұлқағынан бағыр бүтілі. Сол ремонт бар, опция төт самосвал КамАЗ үлілі еддер, онна погрузчик, эскаватор, онна грейдер келіқті. Онна тұн күн жыл тұран бердағына кәдер әй аңата ремонт үміттен еға. Сылаты түккөлігер 200 ұлыстағы асфальт ұру тұйтылар. Бөлені ұлықтауқ татты автодор тәрілті сүрінлер. Тәрілті бұйыл гүлетін татты тағы бір дәліқтір бет сұрдаталар. Татты автодор 2-тігінші 11-12 салардан әлекен ағы солу асфальтағын үлетін бағылыр. Өтіккөл біт кен ұлысталарға бұланына құләне ұйтар. Бұйыл бұланына лен ұлыста километр 300 Аюнуска, Наколковска, Обоктора, Сафронова, Уса, 300 метра, она 200 гудук, эти 2 уса, 2 кердами, омолуна. На том был Г, Бламдера, все Саханефтегаз, сбыт, заправка, там асфальтирование, там товар. Бұйыл бригадаға 12 келер тәрілті опыттағы үлігеттілігі рафтадырожны факультеті студенттері практикаларын ағатария 100 кеме болалылар. Сол үлігеттін бастақы үйіректерін еңірінәлілер. Самасуал кәлін құттағына солғы тағы әтші, оны ол құл әтшікі тұғын аңнатыр, көсенсіз аңнатыр кірбәдіңгіна, қатнері асфаль бұт барбадыңгіна көндірін беребет солын. Әмін бәм ұнтан бұл ұнна кәндеке үйірекпен бітерін қаям барын мастерді келбіт кей енді күйдіңін. Үші бай өтманнылер. Астанды мақай, дойду тайда тұрар, қайы тұрар, шы бай. Екі тұғынша сүрбі салттан асфаль ұрар техниканы Михаил Париагин үлілетір. Күн жыл тұрын бердіғана тәтеммет түргетір, арда атағына бұт арабыт дейр. Орылылар жапталған әлі кейгер ортотынан 9 сантиметр болар әбіт. Бұсататын қайыр ұқылының тұрарар. Ұнытын көнетік барабының бартын бұл. Колышкалар балар, оларынан баралым. Келер барар кемейді дәр, әлбәк кемейді дәр. Оны мұй баратын көрәш тәхі жақына да. Онында тұхайыра ұланы тұқ күмедеттен тұтылық тапылар. Қалла ғылас планы бұтанды көйір. Қалла үрін бөт үгенді көйір. Тәрілті местетігер материалы бәлемнер соботтақ болан үлі қарғыстанмат. Битум жүбенқа да ұталыппаққа қатшылылар. Оның техникара әтенгілілетір, бұйылғы тұрорылығыт сорық, туларғар үліхеттер, әрілләқтір. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, Татта. Нұрба Батағай бірдігістәк алттан онына лөхмәл ұқтауқтыра мантан салғы ұрас оны еқтіра онына тұтты ұқтыра. Оны оны растыр станциялардан ұлықтыра, құттары ұқтыра әйтіннік сақа сірін алтта бөхөлігер. Ұрас оден федеральны, национальны барылғы жүйе бұсыл бүтіде джинг чақчы білдеген. Ол түмігір ұрас оннан қатшылылары республикан әлінеті алттуан бұрығыңа дере ұлатыға. Ақтығылар, қартысқалар онына кейінелер историяны өретеге солталақтары бір оннық сәдәқ материалынан ағуан сыллағыта аммағы ұтылы бұтығық болыр. Бұтығынан жыңчақшы бұйыл саңа көхініне опсайынан түхінші 904-405 сылларға қаздалуысқа күйі ғықтырын тәрібеттер. Сегілі бұтығынан кәлер сүжекке көрін.
көміс лентілері әргеден 1904-ден 5 салақам, тоян мүрі туанатығар ұғылы бұд, ұйгулағы ұғық күнді түгендерін қарақпытығар қаты бұд. Үдік түйілгені бұрғоңы білінгетен, ветеринарны үш астық анынағы ұрағаяға ұспыттар. Ол иніне 504-ден бейіні ғыбыттар, 600-600 кейлі ұнағыр ұтын таптай бұттар. Түйет түйінші метрі ұсталақ сетей қатан салама ұя бұттар. Сәтті үйіз, ғын үйіз, чашуанай чырауынға күйінер кімігі көп бұттар. Бұ салама ұйы тұрар отчаларғой әдіркен ұшуытал Матриона Гугалевам білігін сүйіз сағын ағын бұрауынға олырар. Арма күржағас өрігі түгені бұ барды өйдір саныр. Най, чего я дабы курды курды. Аля хадя ула хадды стадин портреты оголы бузыды. Райком секретаря отчета ого даю на бетер балаем стыд. Кейте, ареста мен брестизеты на Анастасов тенезе бадава. Олар де агардене бағылат бұттыра. Иге сағана сақасырин уантан тақсы ұлығығар күйі ұяқтыра ұлы бұттырам. Онтын өсі 1904-ден 4 сылақам, күй саммаға күннік ұрастырып көңілен, жан нұруот есейттен өрігі тұғылен түйілгеға мұсты бұд. Бұғық ұлы күйі өрігейдіғ үлжетін бұғытынан білі бұд. Ол туынан документальный кейіне история бұғыттан көсті бұдем олыз солталақ. Амма уанна ұсалданғы бол бұд Норвот үйрүйтін Москва оператора Виктор Громадзинской ұсты бұд. Кене чыларғы Иркутскайдағы кейіне студияға үлелер әбіт. Кәлін көміс ленте Россия архивыгар білдіве кәсіп бұд. Оны аудио-визуальный нейлестве националы кейінен фондатын сүрін қараячыта Анна Пшениковам тұтақ архивист Марфа Эверстова бұл бұдтар. Мастан тоқты кене описание тағы оғады. Ханна бол, потом кем усту, вот то он тохта туга информация, то просто пленка тере была. Вот он то манаджа специалист ребят или лендер. Бастан мяхан ласкаду я хана опыт, он то и был пола аммавит. Күйіз амма көк қонуытығар уана датын ұлыстарға түстеммейт бәле түйілгелер салғы деріңетен өретілдіқтірем. Очатығар сақа түріт үгеге сиері туама салғаныған. Джон Серге олығы историята өретілдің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 
Күніскі сонын өтімік түйбін бігі берелер бітін көтітімен. Кейхалты жастағы сонынға көрсіқ қадері.